Yawqjeq navluf-anr bae-eu ghaq, li-eu marbawr-ir daef-eu Aqda, Baoq huiq-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar ghoe-awr nae, Zaqyo Yeqsur tsaevler-awr nae, Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Ngaq jangma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jangma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jangma Yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jangma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr ngar jangma. Yaqkhaq daq-eu ghaq pyeuf khawf, ngaq-euq ghaqduq shirdan nae, iqbax pyaeqnaeq lar-eu mae. Yawqzanq lafkhoer uv-ir-eu khawf, nawqpaq ghofdaef lar-awr nae, yawqganq dzoeqluf-eu mae. Ngaq jangma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jangma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jangma Yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jangma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr ngar jangma. Ngar nawq-anr jangma, nawr kamq shawr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jangma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar nawq-anr jangma, nawr kamq shawr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jangma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngaq jangma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jangma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jangma Yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jangma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr ngar jangma. Ngaq jangma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jangma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jangma Yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jangma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr ngar jangma. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr ngar jangma. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr ngar jangma. Ngaq jangma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jangma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jangma Yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jangma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr ngar jangma. Ngaqdzanq ma Aqda Miqyaer-anr, ngaqdzanq ma zaqyo Yeqsur-anr, ngaqdzanq ma yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par ghofdaef lar-eu jeq-anr ngaqdzanq ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaqdzanq ma. Ngaqdzanq ma Aqda Miqyaer-anr, ngaqdzanq ma zaqyo Yeqsur-anr, ngaqdzanq ma yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par ghofdaef lar-eu jeq-anr ngaqdzanq ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaqdzanq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaqdzanq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq lar-eu naeq-aer nuisar of-eu jeq zaluf-ur laer dawqcawq puq mawfnya arlawq. Nuisar of luf-ur laer sher. Nawr lawr nuisar of-eu jeq nga. Aerkhawf nawq arcar armar jawr-eu ghaq nuisar maqof-eu jeq nga laer aer tiqpov aernaeq sher. Nuisar of luf-ur laer. Aqmeq, aqmeq. Nawq nae nuisar of luf-ur laer aernaeq nya laer nuima arcuiv sarlar gar dur nga arlawq. Teumirnae yawmuiq nga. Nuisar of luf-ur laer dawq ngaeq yaghae naeq-eu arlawq. Nuisar of-eu jeq heu-aq, arsiq ghoeq siq jav gar nae smr siq tiqsiq nga arlawq. Ardanqbae siq-aq gaq-eu jeq, nyiq siq tiqsiq-aq laqkhaq caer-eu jeq arlawq. Khoerba jawr-anr Miqyaer-euq gaq-eu jeq garkawv ja sawr ma arlawq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, ya hageuf-awr arlawq, nuima lavcawv lar-eu deuq-anr iqbax yapyaeq-awr, gaq-eu nuinoeq taef-aer yanoeq-awr, gaq-eu jeq mawrlarni yamr dovlaf-a. Gaq-eu baqdanae arsaq yawmuiq paq-aer saqmawf-eu noeqtmq-eu jeq yajav laer, gaq-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae-euq maeqtaq-euq ma arlawq. Khoerjeq Facebook maqngeur nar YouTube lafkhoer khawf haw-ir nya mae arlawq. Nar, dzeurlaf ngae pov-aq, laqkhaq caer-eu garkawv arlawq, laqkhaq caer-eu daefzir, ชีวิตที่เต็มด้วยความชื่นชมยินดี laer. Nar laqkhaq caer-eu daefzir khoernar nyiq pav bir nya arlawq. Laqkhaq caer caer daef-eu daefzir aqjox-aer ghae la laer aernar, tiq aqjeq nga. Aqdui noeqtmq-eu jeq jav-eu mirnae laqkhaq caer nya ma. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq arpyar-anr noeqmawr ngae laqkhaq caer nya ma. Smr, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mirnae laqkhaq caer nya ma. Aqjeq mirnae laqkhaq caer nya la aernar, laqkhaq caer aer heu-aq, byawq gha mo gha gar aermawf maqngeur-a de. Byawq gha mo gha khoer-aq lafnyir paw byawq gha mo gha paq-aer nar byawq gha mo gha-anr, aerkhawf byawq gha mo gha jeq byov-ir nar, byawq gha mo gha khoer byov-ir-a. Aerkhawf laqkhaq caer-eu jeq aer-aq, lafkhoer paw Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae-euq, aerma aqjeq lafnyir paw aqjeq keuvle teurle law khawf, lafkhoer paw Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya gar aer mae laer. Teumirnae laqkhaq caer-eu daefzir-aq heulof ghae-awr nae nar, laqkhaq caer-eu teu laqkhaq ya caer dzaw nga. Laqkhaq caer dzaw-eu aer-eu teu-aq, laqkhaq caer lar-eu jeq yamr nga arlawq. Teumirnae laqkhaq caer dzaw-awr tser nya-eu daefzir เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตที่เต็มด้วยความชื่นชมยินดี aqjir jeq ya dzaw nga aernar, ardanqbae jeq tiq nyiq smr, guiqlanq-anr noeqmawr noeqmuiq nya-awq. Arlawq, guiqlanq-anr noeqmawr noeqmuiq nya lar nar laqkhaq caer nya lar mae. Nyiq jeq tiqjeq, bif-awr damq-eu mirnae za-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, bif-eu-aq, yur-eu navmaqtser, za-eu navmaqtser laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, iqnan aqkaqzaq laqkhaq caer heu hmq siqnya lar nga de. Hae, ICANN-anr bif-awr damq-eu arlawq, gharduq khawfni yaefsae laer arpyar daqtaq-eu, yaefkhaq laer arpyar daqtaq-eu khoer, nymq-mr-aq, kof khaq kof sae dzaeqni bif-awr damq-awr nae ghawqmyanr maqghae-aer yaefsae byanlaer taef-a laer jan ma. Aqmeq. Bif-awr damq mirnae laqkhaq caer-eu. Smr jeq tiqjeq, kuirlaf zaqkhav geuf-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. De, kuirlaf zaqkhav geuf-eu teu, nawr aqcawq-anr guiqlanq ya pyeuf naeq-eu nar, aqcawq-anr ya cawba naeq-eu nar, aqcawq-anr ya ngaeqghae naeq-eu nar, maqaer nya paq ghae-eu lafkhoer, nuima lafkhoer zifdan ni ghae-eu, tmqjawv ni ghae-eu jeq. Aerma Sanqpaq Yeqsur-euq nuima aqdui-euq lafkhoer anrluf nar lawr, aqyawf aqdui lafkhoer jawrluf nar, kuirlaf geuf-eu baqdanae laqkhaq caer nya. Nar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, kuirlaf geuf-eu tsawrhaq maeqhu paw aqyuif aqtsu yageuf taef-a laer aertaq. Aqyuif aqtsu geuf laer noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, kuirlaf yageuf nya-eu mae laer. Teumirnae laqkhaq caer-eu jeq za-eu mae, kuirlaf geuf-eu-aq. Laqkhaq caer-eu dzaw-eu oeq jeq tiqjeq jeq nga. Guiqlanq dawq maeq-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Arlawq, guiqlanq dawq maeq-eu mirnae ngar guiqlanq dawq maeq ghae ma. Janlar nga. Hae, Sanqpaq Yeqsur hageuf ma jer. Hae, bartirsaq hageuf ma jer laer ya aerlar ngae tiqjawr, nuima tmqjawv ni nuima zifdan ni ghaelar. Arlawq, teu-aq, laqkhaq caer dzaw-awr nae laqkhaq caer nya larni gharduq arlawq laqkhaq caer. Aerkhawf heujawr-aq, nuisar of-eu jeq garkawv-anr ur-ir ma arlawq. Nuisar of-eu jeq heu-aq, muiq-eu saflar-euq arsiq nga, yawshawr saflar-euq arsiq arlawq. Aqgaqlav deuvma 5 deuvzaq 22 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arlawq. Teumirnae nuisar of-eu heu-aq, yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq-anr nae smr siq tiqsiq nga arlawq. Haeq heugar ardanq bae heu smr siq-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq, Miqyaer-anr cawqcawq nar za-eu tiqjeq pyeuf mae de. Teumirnae Miqyaer-anr dawqpae taq kar-eu. Khoerlof-aer ghae ngae tiqjawr arlawq, Yeqsur nae biflaf-eu nuisar of-eu jeq za-eu mae arlawq. Nuisar of-eu jeq teu-aq, yawqgar yawq, aqdir nuisar of-eu jeq-aq yawqgar yawq maqpov mawrnya. Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu gar nae taef-aer oe-euq taef-aer aqdir nuisar of-eu jeq pyeuf mae arlawq. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 27 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, nuima sarlaevni ghae-eu jeq ngar nawmaf-anr taqyaf-eu ma. Ngaq-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq nawmaf-anr bif yaf-eu ma. Mirtsaqzaq bif-eu lof-aer ngar bif-eu maqngeur. Nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer taqnoeq shaq, taqnoeq zanq, guv-eu nuima taqanr. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, nuima sarlaevni ghae-eu jeq heu-aq, mirtsaq nae bif-eu lof-aer maqdur-a jeq. Teumirnae, Miqyaer nae bif-eu, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, lafkhoer-euq nuisar mae, lafnyir-euq nuisar maqngeur. Lafnyir paw dawqpae taq-awr nae nuisar of-eu jeq maqngeur. Lafkhoer paw, arlawq, noeqtmq-eu jeq jav-eu, lafkhoer paw nuima zifdan ni ghae-eu, lafkhoer paw Miqyaer maqbi byov-ir ni, laqkhaq caer paq-aer maqghae ngae khawf, laqkhaq caer nya-eu khoer mae. Nuisar of paq-aer maqghae khawf ni-eu nuisar of-eu khoer mae. Mirtsaq bif-eu lof maqdur. Mirtsaq bif-eu nuisar of-eu jeq nar, aqjeq-a, lafnyir paw dawqpae taq-awr nae yawmuiq nar nuima sar, maqmuiq nar nuima maqsar. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, lafnyir paw aqjeq keuvle teurle khawf ni-euq nuisar of nya-eu jeq pyeuf mae de, arlawq. Nuisar of-eu jeq aqjeq aqjox-aer muiq-eu la laer aernar, Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 30 aer-eu, nuisar of-eu jeq-aq, mawrdo-anr jawrsar bidov-awr, myavnav nav-eu jeq-aq, shaqyoeq peuq-ir-eu nargawr mae. Arlawq, nuisar of-eu jeq aqjox muiq nga aernar, mawrdo-anr jawrsar bidov mae jeq. De, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq nuisar of-eu jeq hageuf-awr nae jawrsar dovlar-awq. Aqmeq. Ngar aer sher. Sanqpaq Yeqsur-euq nuisar of-eu jeq hageuf-awr jawrsar dovlar ma. De teumirnae, aqjox-aer maqnoeq shaqni nuisar zanya nga aernar, Yeqsur nae bif-eu nuisar of-eu jeq-anr hageuf ma laer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq gar yajan nga arlawr. Nuisar of-eu jeq heu smq dzer dzaq jav nga arlawr. Nuisar of-eu jeq heu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae-aq, nuisar of-eu jeq tiqbyan ni biza-eu nga. Aerkhawf, iqbax laer aer-eu tiqjeq nae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu baqdanae, nuisar of-eu jeq byov-ir-aq, arlawq. Nar nuisar laer aer ngae tiqjawr, arlawq, nuima yawsar, tsawrhaq arghaq-anr nar lawq, nuima yawsar. Nar uqshoe aerkeuv ma, mirkhanq-anr aernar, guirdeuv maqdeuv, arlawq, mirkhanq yawsar lawr, guirdeuv maqdeuv. Nar, nyiq ghaq yawkaq aernar, maqcae dzaq-eu, iqdaeq iqcae maqjav ni tsaqler dzoerler-eu. Teumirnae, peace laer aer-eu, shalom laer aer-eu, สันติภาพ สันติสุข laer aer-eu teudawq, arlawq, hawr-eu nuisar of-eu, hawr-eu tsaqler dzoerler-eu, tsaqler dzoerler-eu, tsaqler dzoerler-eu laer ghawqmya gar zmq taq mae lawq. Haeq teu mae, nuima yawsar. Arnyaf tsaqler dzoerler nar, nawr khawf nuima sar, ngar khawf nuima sar. Maqsiq aerkhawf, ghawqmya ghaq khar ir gar nuima maqsar le. Khar ir gar nuima maqsar nar aqjeq jeq nya khoer, khar ir gar cae cawq shar-eu, khar ir gar guirdeuv deuv-eu jeq jav-eu, arlawq, khoer khar ir gar khar puq khar mawr le-eu ghaq-anr maqtsaq maqdzoerler ni iqdaeq iqcae jav-awr guirdeuv deuv-eu jeq jav nar, aqjeq mawrlar la aernar, aqyawf-euq nuima lafkhoer nuima maqsar-eu jeq jav nga, nuima tsawqtoeq tsawqdav jav nga, aqyawf-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq jav nga laer mawrlar. Aqyawf-euq daefzir nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq jav nar, aqjeq par mawrlar nga aernar, Miqyaer naeq-aer guirdeuv deuvluf nga laer mawrlar. Teumirnae, haeq, nuima nuisar of-eu heu smq dzer dzaq aer-eu-aq, nuima maqsar-eu, maqtsoeq maqtsaq maqdzoerler-eu smq dzer dzaq jav. Ardanq bae-eu dzer dzaq, Miqyaer nae, arlawq, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-eu haeq tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, ghawq-ir-awr nae Miqyaer naeq-aer guirdeuv deuv-eu mae. Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-a. Miqyaer naeq-aer maqsar, arlawq, Miqyaer-euq nuisar maqza nya. Miqyaer khawf aqdui-euq baqdanae nuima maqsar ni ghae taef-a, arlawq. Teumirnae, nuisar of-eu aer ngae tiqjawr, ardanq bae-eu dawqpaeq duqpur-aq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-eu, arlawq. Lormav deuvma 5 deuvzaq 1 aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq ma. Aqmeq. De teumirnae, nawr nuisar za mawf nar, haeq heugar mae, ardanq bae duq. Nuima maqsar khoer aqjeq mirnae-a laer aernar, Miqyaer nae ghawqle-euq mirnae. Aerkhawf, nuima sar mawf nar, nuisar za mawf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer naeq-aer ya tsaq ya dzoerler-a. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq ya hageuf-a, arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha, arlawq, Miqyaer nuisar of-eu jeq hageuf ngae tiqjawr, yawqhar yawqha tsaqler dzoerler, yawqhar yawqha nuima sar-awr nae, yawqhar yawqha nuima nyiq siq pyeuflar-awr nae maqcae ni, sawqdav maqjav ni, arlawq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 15 aer-eu, Kali-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr, arlawq. De khoerjeq Miqyaer-euq tsawrmyanr Yahweh Shalom laer, arlawq, nuisar Sanqpaq Miqyaer laer. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr khawf, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, zawr muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq, mqmaq maqbyav yarzir aqda, baoq huiq-eu Miqyaer, nuisar Sanqpaq laer-a. Nar, yawshawr saflar teu khawfni khaqkhoeq teu-aq aqjeq-a, tsaqler dzoerler-eu dawqtsaf dawqdzawr mr-eu aqbar. Teumirnae, hae, nar yawshawr saflar arsiq smr siq tiqsiq aqjeq-a laer, nuisar of-eu jeq. Teumirnae, nuisar bi of-eu heu-aq, smr tif Miqyaer-euq gar pyeuf nga, arlawq. Aqyawf naeq-aer tsaqler dzoerler nar, aqdui yawqhar yawqha khawf nuisar za-awr, smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu, aqcawq naeq-aer nuima sar-eu. Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 aer-eu, nawmaf khar ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler dzoerler ni daef-awq. Arlawq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr, Miqyaer naeq-aer nuisar, Miqyaer-euq nuisar za-eu nar, yawqhar yawqha khawf tsaqler dzoerler-awr, yawqhar yawqha khawf nuisar za nya-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq nuisar heu yawqha-euq nuima lafkhoer anr nar, nuima nuisar-euq aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler-eu nar, daef taf mr taf-eu khoer maqcae maqdeuv ni daefnya. Mirkhanq-anr tsaqler dzoerler-euq nar, mirkhanq yawsar guirdeuv maqdeuv ni, iqnan Russia hawr-eu Ukraine guirdeuv deuv teu naqler-awr nae Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq joeqshmr le nyani guiqlanq yashar caw naeq nga. Arlawq, teumirnae nymq-mr ngar nawq-anr narhaq mawf nya. Nawr nuima yawsar ma laq? Nawq nuima nuisar of ma laq? Nawq nuima nuisar maqof nar, aqjeq nae bi khoeqgeuf luf le? Ardanq bae jeq haeq gar Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-euq mirnae maqngeur ya laf laer narhaq ma. Arlawq, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr Miqyaer nuisar of-eu jeq hageuf ghaq-eu taf nar, yawqhar yawqha khawf nuisar za-awr aqcawq naeq-aer khawf tsaqler dzoerler nya-euq mae. Arlawq, haeqnymr nuisar of-eu daefzir laer aer-eu gar tafler-awr nae, arlawq, ชีวิตที่เต็มด้วยสันติสุข aqjox jov-aer ghae la, aqjox jov-aer yaghae la, aqjeq mirnae nuisar of-eu daefzir lof-aer yawdaef daef nya la? จะดำเนินชีวิตที่เต็มด้วยสันติสุขได้อย่างไร laer tiqkawv lof-aer, arlawq, nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya-eu la laer tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Arlawq, Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21 Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yeqsur aer-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae-eu ma. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf dawqcawq puq ngae lawr. Teudawq mae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr nuisar of luf-ur, nuisar of luf-ur aer sher. Khoerjeq nawq arcar armar arjawr-eu gar khawfni aernaeq nuisar of luf-ur laer. Aqmeq, aqmeq. Nar, yawqha-euq khanq-anr arcuiv taev taev-aer aernaeq sher. Nuisar of luf-ur. Aqmeq. De, nar nuisar of of-aer aqjox-aer daefnya la laer, nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya la laer haw-ir ma. Arlawq, dzawgeuf-eu iqnan kof jeq de, kof jeq aer gar tiqpav aer nya nar bidov-ir taef arlawq, irnmr arlawq. Ok, ardanq bae jeq de, nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya-eu la aernar, Miqyaer-euq sarjax-anr jan, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr jan. Arlawq, Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aertaq la laer, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr jan. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 27 uqshoe ardanq baelar ngae khawf gui ma arlawq. Nuima sarlaevni ghae-eu jeq ngar nawmaf-anr taqyaf-eu ma. Ngaq-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq nawmaf-anr bif yaf-eu ma. Mirtsaqzaq bif-eu lof-aer ngar bif-eu maqngeur. Nawmaf-euq nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq guv-eu nuima taq-anr. Hae, uqshoe ngar nawq-eu nuisar of-eu jeq-anr aqjeq nae bi khoeqgeuf le laer aernar, khanqlanr-eu jeq hawr guv-eu jeq laer aer ma arlawq. Maqsiq, haeq heu mae. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq sarjax-anr jan-awr nae, Yeqsur-euq nuisar of-eu jeq hageuf nar, khanqlanr-eu jeq-anr khawf ghaqler, guv-eu jeq-anr khawf ghaqler-eu mae. Aqmeq. De, teumirnae nawr nuisar of-eu jeq heu yawqha yawqha nae janrnya-eu maqngeur nga. Yawqha yawqha nae lavdov nya-eu maqngeur nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer laer, nuisar Sanqpaq. Miqyaer-anr ghoe ngae tiqjawr, aqyawf-aq Yahweh Shalom. Arlawq, Yawshawr Saflar-anr hageuf ngae tiqjawr, aqyawf-aq Yawshawr Saflar arsiq smr siq tiqsiq aqjeq laer, nuisar of-eu jeq. Aqyawf-anr dawqpae taq ngae tiqjawr, aqyawf-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, aqyawf-euq sarjax jan ngae tiqjawr, arlawq, aqdui nuisar of-eu jeq zanya-eu mae. De teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aertaq mae, hageuf-awq, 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 nuisar of-eu jeq hageuf-awq. Haeqnymr myavnuiv tiq nuiv taeq sher, myavnuiv nuiv taeq-awr nae ngar guiqlanq sharnaeq mawf. Haleluya, haleluya. Arlawq, haleluya. Jan-awr nae hageuf-awq. Nuisar of-eu jeq tiqbyan ni hageuf-awq, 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 hageuf ma aer sher. Tiqbyan ni hageuf ma. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq hageuf ma. Yahweh Shalom, nawq-euq nuisar of-eu jeq bi joeq shmr le-awq. Nawq-euq saqjax-anr jan ma. Nawq-euq nuisar of-eu jeq hageuf ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Daef khoerjeq jawqlawr jawrlawr keuvle teurle-eu jeq-anr taqjan. Yeqsur-anr, Yeqsur nae aer gar jan. Nuisar bif ma laer aer-eu beu. Nuisar bif ma laer aer-eu khoer, maqbif gar jaqmyawf myawf taef-a laq? Maqmyawf-a. Hae ngar narhaq nya. Yeqsur maqjanr nya-eu tiqjeq navnav jav mae laq? Aq, maqjav-eu, jav de. Jaqmyawf maqmyawf nya. Nya laq? Jaqmyawf maqmyawf-a. Khoer-aq aqyawf-euq shevdzeuf maqngeur-a. Maqjanr nya-eu aer khoer-aq maqmuiq-eu jeq maqjanr-a, maqjanr-a, arlawq maqjanr nya. Aerkhawf yawmuiq yawqjeq navluf janrnya mae. Aqmeq. Daef teumirnae aqyawf maqjanr-eu aqjeq nga laer aernar, nuisar bif ma laer aer-eu gar nae maqbif-aer maqghae-a. Maqbif-aer-aq maqjanr-a. Teumirnae aqyawf jaqmyawf maqmyawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf nuisar bif ma laer aer-euq lof-aer aqdui hageuf nar bifnaeq laf mae. De hageuf-awq, hageuf-awq, hageuf-awq. Bif le-eu khawf, nawr ngar aqdui maqhageuf nar maqza nya. Aqmeq. De khoerjeq yawjeq maqjeq, aerma, aqdui aqyuif aqnyir aqcawq mirkhanq-anr gar mr-ir nae pyur shar khof laf nga. Shar khof maqlaf ma laer aerkhawf ni-eu, aqgeu gar shar khof laf, ธนาคาร pawnae lawr pyur taqduq-anr shar khof laf-eu khoer aqdui ya yur laf-ir-aq. ธนาคาร ir-awr nae haeq ngar khoerghaq ma, ngaq-euq tsawrmyanr haeq heu ma, laer บัญชีธนาคาร haeq heu ma laer tsawrmyanr saef-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aermawf nga, ngar nuisar of-eu jeq shar ghae laf ma, shar ghae lef ma, bifnaeq lef ma, hageuf-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae hageuf-awq. De, jan-awr nae hageuf ma. Hageuf ngae tiqjawr, aqdui nuima larghov pan-awr nae jan lafkhoer hageuf ngae tiqjawr, ircuf lawrgawv lof-aer bi yoer anr le-awq. Teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq sarjax-anr dzanq jan. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu dawq-anr jan. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerghae luf-eu, nawmaf-anr khaerghae, nuisar of luf, nuisar of luf. Ngaq-euq nuisar pi-awr nae ir-awq. Ngaq-euq tsaqler-eu dzoeler-eu jeq pi-awr nae ir-awq. Nuima maqsar-eu tsawrhaq nuima bi sar lar lawq. Miqyaer naeq-aer maqcawq-eu tsawrhaq Miqyaer naeq-aer bi cawq lar lawq. Tiq ghaq tirghaq bi tsaq bi dzoerler lawq. Mirkhanq-eu khoertav guirdeuv maqdeuv ni tsaqler dzoerler-eu jeq bi jav lar lawq. Haeq heu mae. Aqyawf nae aqdui nuisar of-eu jeq bif-eu khoer aqdui hageuf-awr nae, aqdui pi-awr nae, haeq heu mae. Nuisar of-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, bi tsaq bi dzoerler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui yamaeq-ir-eu arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya-eu la laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq arlawq. Miqyaer-euq sarjax khoerkhawf tiqdzer dzaq aernar, Miqyaer-euq dawq mae arlawq. Heu-aq khoerjeq yaerbof yawshuif dovlar ngae, สหกิจคริสเตียนภาคเหนือ deuq laqkhaq caw caer nga arlawq. Jaceuq-eu deuvma 119, deuvzaq 105, 165, 167 aer-eu, Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr gaq-eu deuq nuisar za duidui-awr, tiqjeq-iq aqyawfmaf-anr maq lavcoq nya. Ngar nawq-euq dawqdzawr-anr zawr gaq-awr narhaq geuf ma. De, nawr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf ma laq? Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf nar, nuima maqsar-eu jeq-aq yadov-ir taef-a. Khanqlanr-eu jeq-anr khawf ghaqler nya taef-a. Guv-eu jeq-anr khawf ghaqler nya taef-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae, Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq gar jan nar, haeq teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, nuima sarlar-eu, nuisar za-eu mirnae, arlawq, haeq heu Miqyaer-euq dawq heu bi khawq-ir mawf nya, Miqyaer-euq dawq heu bi noeq-ir mawf nya. Hae, tsawrhaqzaq nuisar of-eu jeq aqjox-aer lavbyov laf aernar, dawqpaeq duqpov ghofler nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-euq mirnae mae. Aqdaq hawr Erbav Miqyaer nae aernaeq-a, arbawr heubawr-eu arsiq taq pyav dzaq le laer aernaeq-eu khoer, naef saqdaq murjur jur gar tawv ler-awr nae, aqyawfnyaf dzaq ngae tiqjawr aqjeq pyeuflar-a. Guv-eu jeq anrlar-euq mae. Shafdawr-eu jeq anrlar-euq mae. Khoermirnae caevzaf-ir-euq mae. Khoermirnae caevzaf luf ngae, laqkhaq caer mae laq? Laqkhaq maqcaer-a. Nuisar maqof-a. Haeq teumirnae aernaeq nya, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu heu-aq, iqbax yawqjeq navluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Laqkhaq maqcaer-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu mirnae, nuisar maqof-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu mirnae, teumirnae laqkhaq caer-eu jeq zamawf, nuisar of-eu jeq zamawf nar haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq-anr yav khof khof ler-eu, Miqyaer-eu, nawq-eu dawq-anr narhaq geuf ma, nawq-eu dawq-anr jan ma, nawq-eu dawq-anr dawqpaeq taq ma. De, teumirnae ghawqmya ghaq sarkir jav, nuima maqsar-eu laqkhaq maqcaer-eu khawfni-euq, yaerbof heugui gui gui-awr nae laqkhaq maqcaer-eu jeq byov-ir, nuima maqsar-eu jeq byov-ir. Ghawqmya ghaq nymq-mr mar ngar dzaeq narhaq-eu javlar ngaq lawr lawq. Gui-anr taq-euq gar narhaq-eu baqdanae uqcif paw maqyuf khav-eu khawf yuf khav ler. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr gaq-awr, Miqyaer-euq dawq-euq baoq baqdanae laqkhaq maqcaer-eu jeq dov-ir, nuisar maqof-eu jeq byov-ir, nuisar of lar, laqkhaq caer lar, yawmuiq-aer yufkhav ler. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq heu-aq, yufkhav ler-eu jav ghaq pyeuf-eu jeq, tiqghaq navnav dawqmaeq maeq ngae yufkhav taq-awr nae, tiqghaq navnav tsaq mya ngeur mya laer tanq maqsiq, aerkhawf yufkhav ler mirnae tanq maqsiq tiqghaq navnav. Yufkhav-eu jav ghaq lof-aer pyeuf nya-eu jeq-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq teu mae. Aqdui yawmuiq yawqjeq navluf zaduq-eu dawqpaeq dawqpur. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq maqtaq ngae tiqjawr, maqmuiq maqjaq-eu iqbax yawqjeq navluf-eu dawqpaeq dawqpur par pyeuf mae nae. Nar teumirnae, hae nuisar of-eu teu khawfni-euq Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taqlar ngae tiqjawr, nuima yawsar mae. Hae uqshoe aerkeuv maqlawr nga. Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu mirnae, guirdeuv deuv smrpyawq, aqdir aernar oeqpyawq dovlar. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr, tiqghaq tirghaq ghawq-ir-awr, yawqha-euq nuima maqsar-eu teu khawf, nuima nyiq siq bawlar-awr nae, yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha guirdeuv deuv, boeqboeq luvluv nae guirdeuv deuv-eu mirnae, maqtsaq maqdzoer ler nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq khoflar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq za. Aqcawq naeq-aer khawf tsaqler dzoerler nya. Yawqha-euq nuima khawf nuisar za-awr, boeqboeq luvluv khawf yatsaq yatsanr lar mae. Daef teumirnae, aqjeq mirnae aqdui nan-anr nae Miqyaer-euq dawq guile, narhaq le, dzawle laer aernar, Miqyaer-euq dawq heu-aq, yawmuiq yawqjeq navluf za-eu dawqpaeq dawqpur, guiqlanq-eu gawrmaer pyeuf-eu mirnae, nan-anr nae guiqlanq-eu gawrmaer uvlar-awr nae, coer uvni ghae-eu, shawrjaev ni ghae-eu guiqlanq-eu ircuf dawqlar ma. Aqmeq. Daef teumirnae, nuisar of-eu jeq heu khawf za mawf nar, haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq-anr yajan-eu, Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf. Teumirnae nuisar of-eu jeq zanya ni Miqyaer-euq sarjax-anr jan. Nyiq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Smr, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awq. De, aqnyir tiq ghaq irkanr jawr-eu laqkhaq maqcaer, nuikhanr maqshir ni, yawqha-euq jeqbir, yawqha-anr of-eu jeqbir khoer pi-awr nae, yawqha khar noeq khar lov lof-aer daef-ir mae. Aqyawf nae za-eu jeqbir khoer zmqdzae jir, daefjawf daefcawv, arsaq saqlar ngae-aq, aqzaf kuf-anr, aqzaf cu cu-aer yajawr-ir mae. Aerkhawf, aqzaf cu ngae tiqjawr, aqzaf dzaq-eu dzaqdzar, khawf maqya dzaq laer aertaq. Khoerngae hawr-eu noeqganr lar-awr nae, or, aqdui aqda naeq-aer jawrlaw nmr-aq, maqdzaq jircoer ni yadzaq-eu mae. Zaqkhav deuq khawf yawmuiq par bidzaq or-e laer yaerbof lafkhoer aertaq. Aqyawf noeqganr lar ngae aertaq, noeqganr lar ngae, ngar irkanr ghofle-awr nae Miqyaer khawf laeq-ir mya, Aqda-or, nawq-anr khawf laeq-ir mya laer aernaeq-awr nae, ngaq-anr aqyawf aqli laer maqbi kur maqkur khawf, zaqkhav geuf-awr nae ngaq Da jawrgar ghofle ma laer noeqganr lar-awr nae, aqyawf aqda-anr iqbax sharpyaeq ler ma laer ghofler mae. Ghofkeuv ler ngae tiqjawr aqjeq-a. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aertaq-euq, aqda hawmawr ngae, tiq, nyiq, ghawqshaq gaq-awr, smr, caev ghae-awr, oe, byavcuf-awr, ngaq, maeqsaw saw-eu mae aertaq. Aqmeq. Nawr ngar aqdui aqjox-aer daefjawf taq-eu khawf, aqzaf-eu caf baeflaf-eu khawf, maqhaw muiq-eu khawf, ircuf nawq-eu myavpyawq teu ircuf-anr dawqcawq maqpuq-eu, ngaq nan shif nan byanlar-euq khawf, uqduq zurkhof ni ghae khawf ni, Miqyaer dawqluf-aq, aqmeq. Dawqluf-aq, hawluf-aq, aqmyan ghoflar nga. Ngaqli aqmyan ghoflar nga, ngaqbur aqmyan ghoflar nga, ngaq-euq zaq aqmyan ghoflar nga. Hawluf-eu mae, hawmawr luf-eu mae. Hawmawr-eu taef-aer maqngeur, ghawqshaq gaq-eu mae. Aqmeq. Nawr noeqganr lar ngae tiqjawr, nawr ghoflar luf gar, ngaq Da daeqlar lawr maqsiq, taedzae lar lawr maqsiq laer guvguv tsiqtsiq-aer kuirtof maqciq peuq ni ciqciq-aer ghoflar gar, Aqda caev ghae lef mae. Aqda Miqyaer caev ghae lef mae. Caev ghae lef-awr nae, nawq-anr byavcuf-awr nae, maqhaw muiq nga laer baeflaf nya laer maqnoeq ni, nawq-anr maeqsaw saw lar nae, aqli-or, ghoflar-awq, ghoflar-awq. Yawbui bui ma bui-awr mawrner saef-awr nae, aqjeq-a, saeqnawv yawshuif bi nawq-awr, paerkhanq paerma bi dm-awr, lafbaeq bae-awr nae, hae, ngaqli shir-euq lof-aer dur-eu khawf, ghofdaef lar-awq. Byov-ir-euq khawf povmawr ghaq ma laer, aqyawf aqli aer-eu gar zaqkhav bigeuf naeqlaf-aer khoer-aq, zaqkhav maqbi geuf-a. Zaqyo arlawq, Baoq aryaq khoer maqyur geuf-a. Teumirnae, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr yawtsaq yawdawr mae. Aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Arlawq, Miqyaer-aq yawmuiq mae. Aqda ghaq nae byov-ir aqnyir ghaq-anr taedzae naeq mae arlawq. Maqngeur-eu, ngar ja banq laf maqngeur nga mae arlawq. Khoer-aq, naef saqdaq lof-aer nuima taq-eu deuq nga. Aerkhawf Aqda Miqyaer-aq maqtaedzae naeqlaf. Aqmeq. Aqyawf arnav daefjawf, arnav daefcawv, arnav daefdoer taq khawf ghoflar nar, aqyawf hageuf-awr nae, aqnyir heughaq mawrner, khoerjeq mawrner kuv laer aer ghae nya. Maqaer-a de. Aqzaf kuv-anr aqzaf bobo jawr ngae, laqkhaq caer caer nuima sarlaev ni jawr maeq arlawq. Maqngeur, mrshaq beu ngaq-anr pyaerlar taef-aer pyawq ngaq nawmaf khoer, pyaer-eu tsaq mae, pyaer-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqzaf kuv jawr ngae-aq, laqkhaq maqcaer-a, nuima maqsar-a. Aqyawf haw ngae khawf maqhaw muiq-a, baef khawf baef laf. Aerlawr hawrkhawf ni, aqda aqyawf-anr hageuf-awr nae, aqyawf aqda naeq-aer jawrlar nar, Aqda Miqyaer-anr toeqmaeq-eu aqda naeq-aer ghofjawrlar nar, nuima sarlar-awr nae, nuima zifdan ni, aqyawf nae lavbyov jir-euq, aqyawf nae lavcawv jir-euq yawqjeq navluf-anr, aqda ghawqshaq gaq-eu mirnae aqyawf za khof-awr nae, aqyawf mr-euq mirnae za maqngar. Aerkhawf aqyawf aqda ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqdui mr-eu mirnae za maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui za khof-euq ma. Aqmeq. Nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya-eu la laer aernar, Miqyaer-euq sarjax-anr dzanq jan, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awq. Nawr laeq-ir-eu laeqbymr tawf-awr iqbax aerdov nar, Miqyaer-aq, aqdui-anr iqbax pyaeq-eu laer dawqluf mae, hageuf-eu laer dawqluf mae. Aqmeq. Arnav daefjawf, arnav daefcawv-eu law hawrkhawf, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Oeq jeq tiqjeq nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya-eu la laer aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu taqngae. Arlawq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu khoer aqgeu gar nae mawrlar la aernar, tiqdzerdzaq-anr nar, aqdui-euq cawq aqdui naeq-aer jawrluf-eu gar nae, aqdui-euq paeqzaq aqdui naeq-aer jawrluf-eu gar nae. Aqmeq. Maqjawr-eu deuq baqdanae nuima taqcawv, maqjawr-eu deuq-anr pyaeq-awr nae bican-awq. Aqyawf khawf Miqyaer-anr povmawr-ir luf-ur. Aqmeq. Aqcawq maqjawr khawf Miqyaer jawr mae aer sher. Aqcawq maqjawr khawf ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq jawr mae. De teumirnae, de Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq nar, aqdui-anr tsaqlar dzoerlar-eu, aqdui naeq-aer tsaqler dzoerler-eu tsawrhaq Miqyaer bijawr naeqlaf mae nawq. Aqmeq. Teumirnae aqdui naeq-aer maqjawr-eu tsawrhaq-euq baqdanae nuima cawv-eu maqngeur. Aqdui naeq-aer jawr-eu tsawrhaq-euq baqdanae laqkhaq caer nuisar za ma. De haegar heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq arlawq. Ngar saqlaq lor arlan-eu baqdanae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui le arlawq. Aqyawf jawr-eu khoer-aq, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu khoer siqlar nya. De teumirnae, Miqyaer nawq naeq-aer jawr, nawq naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq-anr taqnoeq teq de, noeqpoeq-awq, noeqmuiq-awq. Nawq-euq arcar paw jawr-eu ghaq aqcuiv ghawqshaq shaq-aer ghaeluf nga. Nawq lawnmr-aq maqaer ma. Heughaq ngar nawq-anr noeqpoeq noeqmuiq ma de laer aernaeq sher. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu heu-aq, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. De haeq heu Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer aer ngae nuima sarlar gar nya. Ngar garkawv-eu kawv taef-aer ja gar dur nya le. Ja paq maqsiq, ja nga laer par aerlar lawq maqsiq. Aerlar khawf ja ma. Ngar yawzaq-anr ngae, aqkuiq nae bi kawf garkawv lawq. Aqkuiq nae bi kawv nae aqkuiq guv laer-awr naeq-aer navmaqtser, yawzanr navmaqtser, aqcawq-anr guv nav, tanrjoe navmaqtser guv nya. Irkanr nae irdov nar-awr, pulanr siq-eu aqkaq, aqkaq nya, pulanr siq-eu, pulanr siq-eu aqkuiq, aqcawq-anr maqtsaev khawf ngar tsaevlar maqnga laf deuq. Aqcawq-anr maqtae khawf ngar taelar maqnga laf deuq. Ngar yawdaef daef-eu aqyawfmaf-anr aqjeq coeq-eu mirnae, ngar taef mawf-eu maqsiq-a. Mirnae aqkuiq guv laer irkanr nae maq irdov poq nya. Aerkhawf, maqguv aqmyan nga aernar, ngaq da nae ir ngae, ngaq da nae ir ngae-aq, maqguv nga. Ngaq da nae ir nar, ngar aqkuiq-anr maqguv maqngeur, aqkuiq mae ngaq-anr yaguv-eu. Aqkuiq ngaq-anr tae-eu maqngeur, ngar le aqkuiq-anr tae-eu. Aqkuiq ngaq-anr tsaev maqngeur, ngar le aqkuiq-anr guvguv tae naeq-eu. Teumirnae, ngaq da naeq-aer can nar, aqkuiq-anr tiqpawf-iq maqguv lawq nya. Garkawv heukawv aqjeq laer aermawf le aernar, nuima maqsar-eu jeq aqdui-anr khaeqlar khaeqlar luf-eu khoer lawr. Ngaq da naeq-aer can khawf aqkuiq tae le-eu laer pyawq mae. Aerkhawf ngar yawf tae mirnae caev byov lof-aer, nuima maqsar-eu jeq, nuima ghawqshaq-aer ghae jeq, nuinyir nyir-eu jeq, nuima cawv-eu jeq teu, nawr taef-aer can ngae, nawr zawr guv-a, ghawqshaq shaq-aer zawr ghae-a. Ngar taef-aer jeq ya shaq saef-a. Shaqzanq ngaq-anr taef-aer jeq ghae keuvle saef-a. Mirtsaq khoertav kharjav-eu shaqzanq ngaq-anr taef-aer keuvle jeq gharduq mya. Ghawqshaq shaq-aer mya-e. Nuima maqsar-eu jeq, laqkhaq maqcaer-eu jeq, kharngeur ghaq nawq-anr taef-aer hawteq hawdoer, nawq-anr taef-aer aerlar gharduq maqnga laf deuq. Nawr taef-aer can mirnae aqli-or, nawr taef-aer can mirnae aqbur. Aqda Miqyaer naeq-aer can, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer can. Aqmeq. Ngaq-anr Maqtaeq sanqbof-anr zawr yale nya. Tif Maqtaeq laer aer-awr nae yamaeq mir, teumyan myanr maeqmaeq-aer jawr nga laer maqya aer nga deuq. Ngar Maqtaeq laer gui ghaq aer ghaq mirnae lawq. Aerkhawf, tiqjeqpar yale-aq, Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 aer-eu, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr ma laer aertaq-euq mirnae. Hawr-eu Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 arsaq saq-ir gar, Yeqsur aqyawf khaqmae nae aer-eu, Ngar mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni nawq naeq-aer jawr ma. Yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr ma laer aernaeq laf-euq mirnae, arlawq, de teumirnae, hae, Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23, Ermaqnoeqlar laer aer-eu ghaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae laer aermawf-eu mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-aq, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Maqtaeq, Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5 aer-eu, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Haleluya! Te, arnavni muiq-eu sarjax nya, arnavni muiq-eu dawq nya, arnavni muiq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, hae, iqnan keuvni khawf, hae heu hmq ngaer ngae, ngaq-anr nuima maqsar-eu jeq urlar nya nya. Aerkhawf aqmyan maqkaq, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer noeqmawr ngae, noeqsiq ngae tiqjawr, nuisar of-eu jeq par za khof nya nya. Aqmeq. De, nawr khawf taqngaer. Miqyaer nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr nae, aqyawf kharjawr gar nuisar of-eu jeq jav mae. Teumirnae, haeq heu maqngaer nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer daef nya. Tsawrhaq ghawqmya ghaq shir nar shiqbuir lanma-anr ya ir-a. Aerkhawf maqshir minav-aer shiqbuir lanma-anr daefluf lof-aer daefluf-a. Tiqghaq nav Kalizaq ma laer aer-awr nae shir nar mqtav mirkhanq-anr yale-eu nuiv dur. Aerkhawf mirtsaq khoertav daef ngae shiqbuir lanma jawr-eu lof-aer daefluf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr khoerlof maqngeur-eu, mirtsaq khoertav jawr ngae nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer bidaef mawf-a. Aqmeq. Ngar mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma laer siq. Aer, nawr mqtav mirkhanq-anr jawrluf le laer aer-aq shirdzeur-eu laf teu. Maqshir dzeur-euq, maqshir dzeur-eu gar nae mqtav mirkhanq-anr jawrluf-aer daefnya laf-ir. Daefnya mae. Tiq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawr-eu mae laer noeqmawr. Nyiq, Miqyaer kharjawr-eu gar mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae. Smr, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Oe, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, ngar khawf Miqyaer naeq-aer jawr-eu ma. Teumirnae, ngar mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Aqmeq. Khoer mqtav mirkhanq-anr nuima maqsar-eu jeq jav mae laq? Maqjav-iq. Miqyaer naeq-aer mqtav mirkhanq-anr jawrluf nar, nuisar of-eu jeq byan, laqkhaq caer-eu jeq byan. Jaceuq deuvma 16 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq, Miqyaer nuirmanq-eu maeqshi-aq, laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq armar paw-aq, lurgha caergha-eu jeq byan-eu mae laer. Teumirnae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae, aqdui khawf Miqyaer naeq-aer jawr ma laer nar, aqdui nuisar za ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer sher. Teu taqngaer de. Teu taqngaer. Teu maqngaer ngae tiqjawr, nawr nuisar za nya mae. Nuima zifdan ni ghaenya mae. Nawr teu ngaer ngae tiqjawr, ngar aqgar jawr siqnya. Ngaq-anr tiqghaq ghawqshaq maqgaq nga. Ngaq-anr tiqghaq maqcawba nga. Ngaq-anr tiqghaq maqhawle nga. Ngar taef-aer yajawr nga. Ngar taef-aer yamr nga laer, naef saqdaq-eu jaqmyawf ghawqmya jeq urlar. Aerkhawf, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer aernar, aqsurghaq ngaq-anr byaerdzae khawf, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae-a laer nuima zifnya ma. Aqmeq. Nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya-eu la laer ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Miqyaer jawr mae laer taef-aer maqngeur. Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-awr byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqnaeq laf taef-a. Miqyaer-anr ghoecoer jancoer-awr. Nar Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, haeq laer noeqtaq, Miqyaer-aq huiq-awr muiq-eu hawr-eu gm-eu Miqyaer mae laer aer sher. Miqyaer-aq huiq-awr muiq-eu hawr-eu gm-eu Miqyaer mae. Aqjeq laer? Maf hawni aer nya nga laf laer haw nga. Miqyaer aqjox ghae Miqyaer-a laer? Yawnymr nymr-aer aertaq-euq dawq heudawq-anr Miqyaer aqjox ghae la laer smr jeq-eu lafkhoer, tiqjeq-anr lafmyav smq myav myavnya de. Teumirnae Miqyaer aqjox ghae-a laer ghoeq jeq aer nya. Ghoeq jeq aer nya nar, nawq-euq nuima marpaef paef-eu khoergar pawqtsoeq tsoeq naeqlaf-awr nae, ghoeq ler shaw-awr nae, nawq-euq nuisar of-eu jeq maqpar caev byov mae. Miqyaer aqjox ghae Miqyaer la laer nar, huiq-awr muiq-eu hawr gm-eu Miqyaer-a. Huiq-eu Miqyaer laer aer ngae ni jawr, aqjox huiq la aernar, Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer mae. Miqyaer-aq smr yawq Miqyaer mae aer jeq. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer mae. Miqyaer yawhuiq mya laq? Aqmeq. Miqyaer-aq yawhuiq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-aq yawmuiq-a. Yawmuiq Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-aq smqba Miqyaer-a. Bae naeqlaf-eu uqtaf, bosav naeqlaf-awr bidaef naeqlaf-eu uqtaf, bibuq-ir naeqlaf-euq Miqyaer mae. Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer mae aer jeq. Smqba Miqyaer mae. Ngaq-anr bae-awr, ngaq-anr bosav-eu uqtaf, ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-eu Miqyaer mae. Haeq teumae Miqyaer-aq huiq-awr muiq-eu Miqyaer. Khoer uqtaf, Miqyaer-aq gm-eu Miqyaer nga. Aqjox gm-eu Miqyaer la aernar, Miqyaer-aq smrtif Miqyaer nga. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar. Hae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, ngaq-euq garkawv yawqjeq navluf siqnya-awr, ngaq-anr yawqjeq navluf-anr cawba naeqlaf nya mae. Aqyawf bae ngaq-anr bae-eu ghaq, ngaq-anr bae-eu taef-aer maqngeur-eu bosav naeqlaf-awr, ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf mae. Nar smrtif Miqyaer-aq, dawq ngaeqghae taq-eu gar haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Yawshawr Saflar naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq, aqdui-euq khoertav jav-eu mae. Aqmeq. Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawr nar, aqyawf-euq baoq za-eu taef uqtaf, aqyawf-euq lafsawq za-awr, Yawshawr Saflar-eu arsiq, nuisar of-eu arsiq teu khawf siqle-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer, Miqyaer-aq huiq-awr muiq-eu hawr-eu gm-eu Miqyaer mae. Huiq-eu Miqyaer, smr yawq Miqyaer aqjeq jeq-a. Aqmeq. Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer, smqba Miqyaer mae aqjeq jeq-a. Aqmeq. Miqyaer-aq gm-eu Miqyaer mae, smrtif Miqyaer mae. Aqmeq. Haeq heugar aqdui naeq-aer jawr teugar yajan nga, yaghoe nga. Ngar Beqtuvluv-anr noeqmawr lar nya. Beqtuvluv hawr-eu aqyawf-euq cawq zaqlanr nuideuq lawr. Tiqnan keuvlar ngae-aq, tsawrhaq ngaq tanr ghaq-anr ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq nae taef-aer bidzaq daef ghaq-awr nae, lawq-anr tsuif-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghaqdoer doer-eu mirnae, lawq danqdanq-anr yufkhav taq-a. Nar zaqlanr deuq, arlawq iqnan arlawq, aqjox nga teu, ngaqshaq nyiq mawr taef, kaqmur ngaq siq taef, tsawrhaq khoermyav aqli deuq taef gui ngae, ngaq tanr ghaq khoer aqzaq deuq gui nan mar dzaeq, khoermyav nyiq maqsiq, aqbur deuq jir maqgeu, armur aqyawf maqlo ja ja jawrgar, naef saqdaq nuikhanr maqshir-eu jeq nga lawq. Jaceuq jaceuq jawr mirnae, teumirnae naef saqdaq lar, jalaer laer ma, bawqlawr nae irluf jir bidzaeq lar nae, hawr jeq pyeuflar le-eu, arlawr khoer nga tiqjawr-aq, lawq-anr irluf dzaeq mae, coq yawqlawr ghaq lar ghae pyeuflar-awr nae gaqpuq-ir Sanqpaq, arlawr zaqlanr deuq-or, gaqpuq zaeq mir-a, gaqpuq zaeq mir-a. Sanqpaq Yeqsur sharsuqni yufkhav taq nae, arlawr khoerdeuq shiqshir mir-a, shiq mir-a. Maqsiq, zaqlanr deuq Yeqsur jawrgar aernaeq-ir-a aer mae. Ngar noeq-aq, aqsurghaq laer maqaer taq. Aerkhawf ngar noeq khoeq le de, tsaq maqtsaq khoer-aq, ngar mqtav mirkhanq-anr ler-awr nae narhaq ler ma laer noeqtaq ma. Beqtuvluv jeq-a laer noeq le nga. Yeqsur jawr-ir-eu, Yeqsur, heu ngar ma-ir gaqpuq saeq jir gar nawr ghawqshaq maqgaq nya laq? Heu ngar ma gaqpuq saeq jir mir-a-awr. Aernaeq maeq lawr. Nawmaf-euq nuijan aqgar-ir jir laf le. Nawmaf-euq nuijan aqgar-ir jir laf-aer nar, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-eu jeq aqgar-ir jir laf laer nar, nar, tov nae luvdzae-eu naqler, jaqlaer baw-eu sarsuq ni janr. Nar, aqyawfmaf arlawq zanqler-eu, Heugar ngaeq heu jir doeq tuvluv jeq mae laer noeq nae ngar boeq tuvluv dawq ngaeq yawkawr mirnae, heughaq surghaq le heu jaqlaer khawf narhaq paq-aer, ircuf irluv khawf narhaq paq-aer, surghaq le heu yawmaf yawkhaq ja mae. Arlawr, haer, ngar aernaeq nya. Nawq-eu daefzir-anr jaqlaer bawlar luf la laq? Irluv dzae luf la laq? Nawr aqgeu ghaq dur nya? Beqtuvluv hawr aqyawf cawq deuq la? Maqngeur nar Yeqsur lof dur nya laq? Yeqsur lof-aer dur nar, nawr mqjeq jaqlaer-anr ghaqler luf mir-a. Sharsuq laer yuf nya nar, nawr ghaqler luf mir-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer ghoe coer jancoer-eu beu, heubaq nae khoerbaq-anr ya ir tsaev mae nar, ya ir tsaev mae. Miqyaer bi Aerkhawf zaqlanr deuq-aq, Yeqsur khoergar jawr taq-euq maqbaw ni, yashir nga-iq garpuv saef mir-a. Guv-eu mirnae, aqdui maqjanr nar, Beqtuvluv hawr aqyawf cawqdeuq lof dur nya de. Miqyaer gar mrmr jawrgar nae, yamaeq saef taef-a, yashaq saef nga, yadaq saef nga, ngar taef jeq, ngar taef, nga cawq mae, ngar taef, ngar mae, ghawqshaq maqgaq, ngar taef, khoer, nar aerkhawf, guiqlanq tiq huiq-aer, Ghaqkhaer deuvma 12-anr hawngae tiqjawr, Beqtuvluv heulof-aer nga laer-aq dzawgeuf-eu jeq nga laer ngaq-anr mawrlar. Aqjeq nga laer aernar, aqyawf guiqlanq dawqmaeq gar bikhaeq mae lawr, binyaef mae lawr, kuv-anr bidawq mae lawr. Nar kuv-anr bidawq khoer, nyiqshawq-aq yabi saef mae laer dartsaev taq. Nyiqshawq sheuqdov laf-anr nae saef ma laer dartsaev. Nar khoerngae mir aqjeq janr aqyawf, aqjox ghae paq maqsaef dui ta, ngar nawq gar mr-eu, heulof teuv maeq-a. Aqjeq aqgar ir-aq nae, irkhaq lof, irkhaq lof-a, irkhaq lof-eu nar, garkuv lawf-eu khoer, 16 ghaq, tiq mur oeq ghaq oeq ghaq lof-eu khoer, lawr kanr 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 lar irkhaq taq-eu maqnoeq lar. Teumirnae hawngae tiqjawr Beqtuvluv-aq, nuima maqsar-eu jeq maqanr nga. Yashir mae laer maqteuv nga. Sarsuq ni Sanqpaq Yeqsur hawgeuf nga lawq. Sanqpaq Yeqsur jaqlaer khoernav baw irluv khoernav dzae-eu sarsuq nae yufkhav ngar khawf yufkhav ma. Yashir nar, Miqyaer taq ma laer yufkhav. Ngar aernaeq nya, nawq-anr keuvle-euq shaqzanq jav khawf nawr sarsuq ni yufkhav nya nar, khoer-aq nawr shaqzanq khoergar ghaqler-eu jeq pyeuf mir-a. Aerkhawf nawr maqsar marsar-aer-eu ardzaeq-aer teuv nar-aq khoer, jaqlaer khoer nawq-anr ghaqlar luf-awr, irluv khoer nawq-anr dzaeqtanq larluf-a. Teumirnae nuisar of-eu jeq haeq heu mae. Nuima lafkhoer Miqyaer-anr ghoe coer taq coer, Beqtuvluv yufkhav luf gar mqtav ghaqkhaer oe nae kur noeq laer, haer, mqtav banq-aer aer-eu jeq lawr. Nar mqtav ghaqkhaer heu mirnae, nar mqtav ghaqkhaer nae, pan aqyawf yuf mavmav nya laer dur-a laer taq lawr, yaerbof lafkhoer nuima arnavni sar coer ngaq jeq. Nar sheuq nae uqdov ir-awr nae, arlawq mqtav ghaqkhaer tiqpaw le nar aqyawf-aq siqnya-eu nar, aqyawf gharduq guiqlanq shar shar jawr nga-eu gar, nymr tiq nymr uiqler-awr nae, nar le-awr nar larghov khofler ngaq-awq. Larghov khofler nar, awqgar aqbur tiq ghaq dov nae, Beqtuvluv nga, Beqtuvluv larghov maqpaw naeq nae jeq janr-a. Irkanr caev ghofle-awr nae Beqtuvluv le, Beqtuvluv le, awqgar guiqlanq shar shar jawr deuq Beqtuvluv maqngeur nya, Beqtuvluv-euq saflar nya laer bae nga laf-eu. Jan gar shar mae lafkhoer, bipyaeq law bidov le law laer shar, dovle nya laer maqpar jan ni par pyeuf-eu. Aer ma, nar, haesher, nawr jir Beqtuvluv lof-aer dzawgeuf-awq. Aqmeq. Miqyaer-anr ghoe coer jan coer-awq. Miqyaer-anr taq coer-awq. Miqyaer maqbi shir naeqlaf. Aqmeq. Haer parbi shir nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler taef-a. Aqmeq. Yashir nar khawf mqtav mirkhanq-anr yajawr ler nga deuq shiqbuir lanma maqbi naeqlaf yawduq baw mae. Aqmeq. Te teumirnae, hae, แตงโม lawr, aqyawf Miqyaer jan-awr nae-euq, aqyawf aqda shir-eu khoer shir byov maqnga, Aqda Miqyaer jawrgar jawrler mae laer aqyawf yadzoerler mae aer lawr, nymr pov aqyawf shir-a hae, nymr pov aqyawf aqda naeq-aer yadzoerler mae. Aqmeq. Teumirnae de, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awr, Lafnyir paw keuvle teurle-euq jeq-eu baqdanae ardzaeq-aer taqzanq ler, ardzaeq-aer taq tsawrguv-ir, ardzaeq-aer taq teuv, ardzaeq-aer maqsar marsar taq ghae. Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awr nae nuisar za-eu jeq hageuf-awq. Aqmeq. Arsaq saq-eu jeq kov-eu jeq tiqjeq, nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya-eu la aernar, Miqyaer-anr nuisar biflaf laer shar dawrcoeni, Miqyaer nuisar of-eu jeq biflaf, nuisar lawrbaq bi yoerle-awq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 nae 7 lafkhoer aer-eu, tiqjeq-anr irkhanq taqlanr, nawmaf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq gharduq shar-eu maqaer, nawmaf sharmawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqghov shawr nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a. Aqmeq. Teumirnae dawrcoeni shar, Miqyaer-eu, nawq nuisar of-eu jeq shif-anr le, nawq nuisar of-eu jeq shif-anr le. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Arlawq, Miqyaer-anr shar-eu lafkhoer aqdui khanqlanr-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Haeq tiqkawv lof-aer tur-awr nae haeq heu tiqkawv lof gui kar-eu arlawq. Heu guiqlanq shardawq pyeuf nga arlawq. Miqyaer-anr shar-eu tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Yahweh Shalom, nuisar-euq Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr taf-eu jeq lavmuiq lavpar nya-eu aqjeq nga, maq lavmuiq lavpar nya-eu aqjeq nga laer tserpav birpav nya-eu zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-awr, maq lavpar nya-eu jeq-anr bi hageuf coer naeqlaf-awr, lavmuiq lavpar nya-eu jeq-anr lavmuiq lavpar nyani ghaq bifnaeq laf-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqdui maq lavpar nya-eu jeq-anr hageuf coer ni nuima sarni shar-eu. Yawnav nav-eu teu yawba balarni janrnya mae laq? Paerkaq-awr laef nae geuf nya mae laq? Yaw-eu teu yawgor gorlarni par nya mae laq? Maqpar nya. Saeqnawv yawgor nawq-eu laer maqngeur nar-aer ma. Maq lavpar nya-eu jeq-aq bi hageuf nya naeqlaf laer aqdui nuisar zani lawr. Ghawqmya ghaq maq lavpar nya-eu jeq baqdanae nuima maqsar. Maq lavpar nya-eu jeq-anr hageuf. Ngar maq lavpar nya-eu jeq-anr hageuf ma aer sher. Aerkhawf lavpar nya-eu jeq aqjeq la aernar, uqshoe khoer ngaq jeq kof jeq khoer mae de. Aqdui nuisar zani gharduq, nuisar ofni gharduq. Arlawq teumirnae, nuisar of-eu daefzir ชีวิตที่เต็มด้วยสันติสุข nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya la laer, tiq aqjeq laer, Miqyaer-euq sarjax-anr jan, maqjan-eu khoer janlar-awq. Miqyaer-euq sarjax jan. Nyiq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. De Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq lar-awq. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq-eu teu lavpar nya mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nya mae. Smr, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awq. Laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae-euq Aqda Miqyaer jawrgar uvlar-awq. Aqyawf nawr jawrgar caevghae lefluf mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu taqngae, yawqgar navluf yawqjawr navluf Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Aqyawf Ermaqnoeq lar mae. Nawq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae, tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir laer sarjax dzaqtaq mae de. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jancoer-awr ghoecoer-awq. Arlawq, Beqtuvluv lof-aer dzawgeuf-awq. Beqtuvluv aqyawf-euq Sanqpaq Yeqsur jaqlaer khoernav baw, irluv khoernav dzae khawfni sharsuq ni yufkhav nya-euq lof-aer, arsaq saqlar ngae-a, yawq nawq-anr saefle laer khawf mrcaef-a, yawmuiq par yufkhav nya-euq lof-aer, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-anr nuisar bifnaeq laf laer shar-awq. Dawrcoeni shar-awq. Maqjan-eu khoer bidzae-awr, jan-eu lafkhoer ghoe-awq. Aqyawf-anr shar-awq. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, haeq heugar nawq-eu dawq ya narhaq-euq nuima maqsar nuisar maqof ni jawr-eu gar nawr ghawqshaq gaq-awr nae, nawq-anr nae oe nuisar of-eu jeq biza nya-awq. Nawq-euq baoq nae toeqciv-awr nae-euq nuisar biza-awq. Nawq-anr bighoe-awq. Nawq-anr dawqpae bitaq-awr nae nuisar biza lawr laer nawq-anr tanqshar ma. Nawq-anr nae oe nuisar of-eu jeq, Yahweh Shalom, Yahweh Shalom, Yahweh Shalom, nuisar Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, nawr nuisar lawrgawv bi yoerle-awr nae, nuima sarlaev ni ghae jeq, nuisar of-eu jeq tiqbyan ni biza nya naeqlaf. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-eu baoq nae toeqciv naeqlaf-awq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.